Mit ehren Schlüsselsatz zu Minecraft. Und ja, wie ma sieht, die stehn immer noch da. Und ja, ich hab immer noch e bissel Holz, aber wie gesagt, tu ich da lang net drum rum und mir dun jetzt einfach weiter. Ich seh grad, ich hab jetzt grad noch gesehen, oder? Da muss ma eh noch e bissel Erden abbauen. Sehr gut. Dass es einfach mal e bissel, ja, oder besser ausschaut, besser gesagt. Und was ich eigentlich sagen wollt, grad fällt mir wieder auf. Ich hab wieder auf die andere Playlist umda. Weil es mir schee wieder gleich mal irgendein Urheberrechtsblakack. Ja. Muss ma mal schauen. Ja, dass ma wirklich irgendwie was mach. Was mir irgendwie wirklich was bringt, so. Okay. Wie ich letzte Folge gesagt hab, ich werd jetzt mal erst mal e bissel weniger reden, weil es einfach unangenehmer is. Und ja, einfach mal so e bissel ganz entspannt Musik und Minecraft. Also net wundern, wenn ich jetzt einfach weniger sag. Es is einfach grad im Moment, aber auch, ich muss einfach einmal so e bissel berieseln lassen. Mich selber halt auch. Schauen, wo das jetzt alles hinführt in Minecraft und was machen wir jetzt und mein Holz und so. Und immer noch, wie ich so von mein Holz werd Schmerzen hab. Ey, diese dummen Fackeln, wenn du die einmal in der Hand hast. Hast immer gleich das Geschiss. Ja, danke, dass du jetzt auch grad da hingehst. Genau da wollt ich, dass du hingehst. Ey, wie überall, wie überall schon wieder kein Platz mehr. So nervig einfach. Ich frag mich ehrlich, wo die Schaf herkommen. Wir haben doch kein Schaf. Ich hab aber langsam das Gefühl, dass ich mal wieder Betten mitnehmen muss, wenn wir da hergehen können. Oder das eine von der Farm da, von dem XP-Farm mit aber zum Nehmen. Boah, Alter, das ist schon eine Riesenfläche jetzt. Das ist schon crazy. Das ist immer noch echt richtig crazy für mich, dass es so krass da ist. Mich nervt's auch, dass mein Holz so kratzt, hey. Das ist auch so was. Gleich morgen in de Früh noch Gutteln holen, hey. Sunst kann ich widder net gscheit arbeiten, gell? Weil von was lebt ma denn sunst, außer für die Arbeit? Ey, do, schaut eich des an. Schaut eich des an, wie viel anders des ausschaut. Do gheert dann emol noch angepasst. Hab ich aa schun mol gsagt. Dass ma do noch Na. Falls tät ich mol sagen, dass des do passt so. Den müsst ma noch weg do. Natürlich schaut des jetzt aa e bissel weird aus, weil einfach aa kaa Gras mehr do wachst. Aber Mensch, Alter, geht's halt emol aus em Weg, hey. Was is denn so schwierig, hey? Dass ma net die ganze Zeit vorn an seiner Lädschan rumlauft, hey. Des is wie mit em Händler. Der muss aa immer vor em laufen. Echt, hey. Bissel mehr noch weg, dann noch e bissel mehr weg. So. Okay. Ei, ei, ei. Do mol uffhöre. Ich sag mol so, manchmal is e bissel Erd abbauen is schun e bissel unpraktisch. Mit der Schaufel. Muss ich jetzt schun sagen. Do hammer noch e bissel Erd rein. So. Do nochmal immer. Noch e bissel was. Okay, mir hammer noch Place. Also kenne mer easy nur noch aufnemme. So. Do noch her. Do noch. Iwwerleg grad, ob mer do vielleicht einfach den Berg noch e bissel kleener machen. Oder ob mer uns do einfach en Turm dann herbauen. Ich glaab, e Turm is gscheiter, gell? Dass mer do sagt, mir terraformen den Berg do. Dass der noch e bissel besser passt zum Ganzen. Oh lol, do is sogar e Weg davon, stimmt. Stimmt, do is der Weg. Wollt ich eigentlich sowieso wegmachen, oder? Ei, ei, ei. Okay. So. Do unne, do unne. Is der mol noch weg. Guck mol, der hört jetzt erstmal vorerst auf. Weiß noch net so ganz, wie ich des do mach. Do rum. Do her und do gehn mer noch do her. Jetzt hau doch ab do. Mensch, des is do immer rumrennen, dass ma was tut, hey. Echt. Sperr ich jetzt halt echt alle ei. Geht's mir so auf den Piss manchmal, ne? Jetzt hab ich grad gemeint, do is e Pilzkuh. Ich hab mich jetzt voll gewundert, hey. Menschenskinder. So, hammer dann eier Party do. So, owwe do. Owwe. Owwe, hab ich gesagt. Owwe, hab ich gesagt. Owwe, hab ich gesagt. Echt, ey. Sollten dämlich sein, gell? Cool. Okidoki. Ja, das müssen ma uns anschauen, wenn ma wieder Omet han. Kenne ma noch e bissel umgehe jetzt. So, das Überding da weg is. So, e bissel zurückgehe. Hey, ich hass das so viel, dass das so viel schnell dunkel wird, hey. Ich find's so witzig, wie uff einmal überall Tiere han da. So einfach so random. Als wären die da überall die ganze Zeit gar net. Ich glaub, die kennen da net abgrasen, kann das sei? Ja, der Mob Griefing, das is, glaub ich, aa, dass die da net essen kennen. Das war ja witzig. Das hab ich noch gar net ausprobiert. Ja, drum hab ich ja extra net claimed, sowas. Und da hab ich ja noch gar kein Claim unten. Da hab ich ja bloß bei der Farm dort. Aber nein, hab ich net. Ich hab da komplett claimed, ne? Auch kein Creeper, was einspringt. Digga, was is mit dir eigentlich verkehrt? Und mit dir? Steht's einfach in meinem Haus, Alter. Ich muss ja langweilig sei. Es is bei mir daheim chillt. Oh Mann. Okay, das schaut schon mal schon ganz okay aus. Müssen ma jetzt wieder e bissel anpassen. Da passt's. Jetzt müsst's eigentlich soweit passen, oder? So. Dann müssen ma's jetzt halt mal von irgendwie oben anschauen, vom Haus zumindestens. Dass ma irgendwie en Überblick haben, wie und was. Bin ma immer noch unsicher, wo ma die scheiß Farm hin tun. Das is unglaublich. Jeden Tag, jeden Tag sag ich's inzwischen, glaub ich. Weiß einfach net. Mal auf die kleine Berg da mit rauf. Ja, is noch Verbesserungsbedarf da, jetzt mal sagen. Irgendwann da drauf. So. Wenn da der Turm is, der kleine. Da kann ma so Ruinenturm machen. Das, wo dann bloß halt so relativ weit, bissel kurz die Mauer geht. Dass jetzt die Mauer net irgendwie 30 Kilometer geht oder so, sondern halt so bissel. Und dann so mehr oder weniger so verwuchert is oder verwachsen is oder zerbröselt is, dass dann irgendwo so Teile rumliegen. Können wir direkt schauen, wie es jetzt mit Minecart is. Also für Leitern. Jetzt sind so viele Mobs sind da unterwegs. Aha. Okay. Stehen wir da wieder auf. Ja, weiß net, des do is immer noch weird irgendwie. Ich glaab, des müsst ma aa noch weg do. Bam, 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 bam. So. Ich hab kein Platz mehr. Des is schun widder blöd. Des so. Schau, was kenne ma wirklich weg do? Des. Des brauch ich aa net, des brauch ich net. So net irgendwo, ja. Ja, des war's dann aa schun. Jetzt sammle ma do noch die restliche Erden ei. So. Do muss ma noch mol her. Do, do, do. Okay. Perfekto. Dann kenne ma do nämlich einfach abbaue alles, was ma do han. Zwar übel viel Erden jetzt widder im Inventar, aber Erden kann ma übel brauche. Vor allem han ma vorher so viel braucht. Geht sich des besser auf do. Is crazy, wennst bloß en Dag die Musik änderst und dann schun widder froh bist, dass du emol des geändert hast, weil dann hast du auf emol ganz en anner Musikding widder. Do bist du schun immer gewohnt die ganze Zeit. Des is gleich widder viel entspannter. Merk ich grad. Ich hab schun widder die Dinger eigsammelt. Des is unglaublich. Kann ich denn so viel Platz jetzt mol widder han, dass ich widder die Kacke eisammelt? Des is so Samen do. Das is unglaublich. Erde, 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 Erde. Ich glaab, dass mer da noch viel mehr wegnemme müssen. Das glaab ich. Ich glaab, dass das noch nimmer annähernd reicht. Da sin noch voll die Klippen dort. Ah, en Breeder müssen mer aa noch umbauen, merk ich grad. Ich wollt mer schon viel Dinger umbauen. Vielleicht beschäftigen mer uns jetzt dann erstmal wieder mit dem Dorf. Und nebenbei so e bissel Lager und so. Aber schauen mer mal, oder? Würd ich jetzt mal sagen. So. Okay. Dass das doch ganz e bissel noch steiler wird. Hätt ich mal fast sogar noch. Bissel irgendwie so mache. Schaut auf den ersten Blick doof aus und net echt, aber, oder halt net Minecraft generiert. Aber es macht's einfach gleich mal viel, viel spezieller wieder. Es is schon wieder Nacht. Es kann doch net sei, oder? Es kann doch net sei. Also ich weiß net, müsst mer da vielleicht noch. Ich sag, mer macht da noch so mal. Das war vielleicht noch e Idee, dass mer das da noch wegnimmt. Das kann mer zum Beispiel noch mache. Aber dann gehn mer halt nochmal pennen. Wenn's Spiel uns net weitermache lässt. Ah, ich glaab, bei mir is grad so warm gefühlt herin. Es is so ungefähr, als daatst in einer halben Sauna sitzen, obwohl ich eh bloß ein T-Shirt hab grad. T-Shirt, Hosen. Das is unglaublich. Und da is sau kalt, ja, am nächsten Tag is gefühlt so warm, dass du verreckst. Okay. So, jetzt gehn mer nochmal kurz pennen und schauen mer uns das unten nochmal an. Weil ich möcht jetzt natürlich, ich kann mir's von da aa mal anschauen. Ja, warum macht's jetzt net so viel, glaab ich, aus? Ah, oh, no. Für den Overall-Look. Ja, Digga. Wenn das nur einmal in meiner... Ich hau euch alle weg, is mir scheißegal. Also, was is in meinem Haus sucht's überhaupt? So, jetzt mache mer gleich da, kenne mer gleich mal kurz e bissel Ding nochmal ausladen. Davon kriegen mer genug Zeig. Ja, den kann mer eventuell später aa nochmal mehr bearbeiten, dass er dann noch steiler wird. Dass er halt eher so e klippiger Berg is. Dann kann mer gleich noch da so sagen, so. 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 Do mache, do mache. So. Dann hammer des aa noch weg. Dann hammer des aa noch weg. Do noch weg. Bäm, bäm. Ich find es immer wieder verwunderlich, wie vererdend des einfach is, wenn du sowas machst. Okay. So. Klammer des auf, was do noch runnergfallen is. Ja, genau, do is des Stording, des gheert dann eh eigentlich schon die ganze Zeit noch weg. Hab ich letztes Mal schon gstört. Jetzt den mer do noch um. So. Okay, okay. Frage is, dän mer jetzt do einfach Erden hiplacen? Oder dän mer do, ich glaab, do dän mer aa noch mindestens e Ebene do weg. Einfach, dass es bissel besser ausschaut, ne? Also hie do kenne mer ja dann noch owwe noch, wenn's is, aber wenn mer schon mal dabei san, kenne mer halt gleich gscheit mache. Bam. Oh, hey. Weiß net warum, mir macht des grad so Spaß, die Erden abzubauen. Wieso macht mir des grad so dermaßen Spaß, die Erden abzubauen? Vor allem, des schaut gar net so schlecht aus, was ich jetzt gemacht hab. Obwohl ich einfach nur irgendwie abgebaut hab. So. Nemme mer mal des Kohlezeig do noch mit. Des do mer noch schnell abbauen. Dann schauen mer uns des Ganze dann nochmal e bissel an. Ja, weil do is die Oberebene davon. Genau. Genau, genau, genau. Nemme mer des noch weg. So. Weiß net, ich glaab, ich loss do jetzt dann erstmal stoa. Also do easy cheesy. Easy cheesy do so e bissel weitermache kennen. Vor allem, das schaut jetzt schon wieder so viel anders aus. So, hab ich noch Platz im Rucksack? Na, hab ich natürlich nicht. Im Rucksack vielleicht irgendwas Sinnvolles. Nö. Do unten is aber Kisten. Hier is noch richtig was. Kannt ich was eina do. Dann kann ich wieder was aufnehmen. So. Nochmal auf. Nehmen wir den Stor noch auf, der wo da rumhängt. Oh, das is ja voll weit weg eigentlich nur. Das is voll crazy. Is ja witzigerweise vorher aufgefallen, also letztens is mir das schon aufgefallen, aber mir braucht mir ja eigentlich gar kein Weizenfeld da dort und noch kein Bauern und so. Das is ja bloß, dass sie die eigentlich selber versorgen sollen. Und das tun sie sowieso net. Also wenn ich einfach ein Ding baue, ich weiß net, das hab ich, glaub ich, einfach so dazu gebaut. Kann das sein? Also, ich hab grad, meine Schaufel is weg. Das war jetzt halt unangenehm gewesen. Das war jetzt sehr unangenehm gewesen. So. Haben wir da noch um. Daher. Da nochmal. Das wieder herplacen. Da nochmal ein bissel was weg. So. Überlege grad, ob wir vielleicht wirklich nicht noch mehr weg tun, aber das is echt weird. Was ich einen Block setzen, kann ich einfach jetzt grad nicht aus. Oh ja, das schaut jetzt schon wieder. Vor allem auf der Karten, was, da ändert sich eigentlich nicht viel, aber es ändert sich einfach dann doch ein bissel was. Und es is wieder ein Tag vergangen. Ja, also, jetzt schauen wir uns das nochmal von Raum an. Wie's da ausschaut. Oh, das schaut schon mal gut aus. Jo, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo, lasst ein Like da und wir sehen uns dann morgen wieder bei der nächsten Folge. Ich hoffe, dass meine Stimme dann wieder besser ist. Also, habe die Ehre.